Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, wass lexmis, 4 mayu 2023. S lferḥ d ameqqran ara d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen n wass-akini, wass lexmis, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. I wid diɣen ara d-iwalin la vidéo imi ara tfak tedwilt-akini, sslam fell-awen anda ma tellam, u tanemmirt i les fidèles akkit n l'émission-nneɣ. Bien sûr, ad d-nawi lketṛa, l'essentiel de l'information ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, i yettheggin timlilit tameqqrant u iṣeɛben, timlilit tesɛa azal mačči d kra, annect-ilat akken qqaren, d timlilit gar-as akked l'USMA, d timlilit yettwawexxren, bien sûr, acḥal ayagi tura, gar tlata temliliyin i tesɛa terbaɛt la JSK, azekka ad turar timlilit tamezwarut yettwawexxren deg unnar umenzu n novembre ɣef 6 n tmeddit, akken i t-id-tenna l'ALFP s wudem unṣib. D yiwet n temlilit ad taɛer, ad taɛer sur plusieurs plans. Tamezwarut tuḥwaǧ tineqqiḍin, terbaɛt la JSK tuḥwaǧ tineqqiḍin akini bac ad tejbed iman-is deg umkan n diri ideg i tella, deg umkan wis 15, 17 tneqqiḍin deg mi tebda tilɣuɣa. Drus, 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 mačči d kra. Meɛna, yezmer lḥal s les matchs en retard akini, ma terbeḥ-iten, imahat ad tsellek iman-is, ad tejbed i la zone de relégation. Akken timliliyin, tin ar tayeḍ, tin ar tayeḍ, de mauvais résultats. Iruḥ José Riga, iruḥ-d Ɛemrani, umbeɛd Ɛemrani, iruḥ-d Ḥemdi, Ḥemdi diɣenni atan yettwawexxer. Ur nezmir ara ad d-nini yettaxer, axaṭer s wudem unṣib ur d-tenni awal fell-as la JSK, s wudem unṣib ur d-tenni ara, officiellement ur d-tenni ara ma fesxen lɛeqd neɣ xaṭi. Donc, ad d-nini yettwawexxer deg umkan-is, ad iqabel tilufa Mass, donc, Mass Bouzidi, Yusef Bouzidi, netta ara iqablen tilufa akken teẓram. Donc, netta akked Muḥemmed Lasset, d nutni ara iqablen tilufa. C'est le premier test-nsen, bac akkenni, bac imahat ad selken tarbaɛt la JSK. Akken teẓram, Mass Bouzidi iɛedda déjà di la JSK waḥed n tlata iberdan. Timlilit deg useggas n 2018, surtout, ixdem un très grand rôle bac isellek la JSK di la relégation. I lweqt-is, mačči ḥaca weḥd-s, ɛla kul ḥal, llan wid t-iɛawnen, aṭas les joueurs i t-iɛawnen, aṭas les joueurs imyuraren i ixedmen leqdic d ameqqran bac tṣuvi la JSK. Gar-asen ad d-nebder i lweqt-nni, yella Ben Yusef, yella Ben Ɛelǧiya, surtout, ttmektayen-t-id akkit les supporters, i teswiɛt-nni yurar mliḥ. Donc, voilà, d timlilit ara yeɛren, mebla ccek, imahat ad d-tɛeddi di tiliẓri, ur neẓra ara pour le moment officiellement ulac acu i d-yeffɣen. Uqbel ad bduɣ tadwilt-akini, rjiɣ ma ad d-yeffeɣ ismawen n yimfaragen, les arbitres, i désigné la commission d'arbitrage, u ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara, ɣef 9 uqbel s kra, s nneṣ n ssaɛa neɣ, kecmeɣ le site la FAF, ulac, mazal ur d-berrḥen ara s les arbitres ara iqablen timlilit-akini ara iṣeɛben i la JSK. L'USMA, bien sûr, nettat, aɣbel-is iḍewwer ar wanda nniḍen, ar la Coupe de la CAF, lḥaqiqa. Xas, yeɛni, tetturar ɣef le podium ula d nettat. Akka teẓram, donc, l'USMA, nettat tekkalifyi bac ad turar les demi-finales. Donc, nettat akked l'ASEC Mimosas. Dihina ara turar di la Guinée, umbeɛd ad uɣalen ar dakini, di Lezzayer tamaneɣt, ad uraren ass n 10 yakini n magu. Donc, yewweḍ-d akya, yewweḍ-d le match, donc, l'ASEC Mimosas, ass n larebɛa 10 mayu, ɣef 6 tmeddit, lḥaqiqa f 5 tmeddit sɣur-neɣ dakini, l'ASEC Mimosas i qualifiyen ula d nettat. Donc, voilà, d acu ara d-nini, nettat aɣbel-is, bien sûr, mada biha ad tɛeddi ɣer la finale, u ad tawi la Coupe de la CAF, pourquoi pas, u nettmenni-as. La JSK, balak dans l'immédiat, mačči d winna i d l'importance-ines. Mais, akken qqaren s taɛrabt, yiwen lemtel qqaren, ḥemmlen ad qeṣṣren s teqbaylit i t-qqaren, teqbaylit, ma tamen s berbur, ama zegzaw, ama yeqqur. Ur ttamen ara s berbur, ama zegzaw, ama yeqqur, s berbur, s berbur. Ça veut dire, zemren ad d-ruḥen akken, nekkni necɣel kan d la CAF, ur ɣ-d-tuqiɛ ara le match-agi n la JSK, ad d-awḍen ar dakini, ad n-twaliḍ, ad n-twaliḍ ttṛabaɛen, donc ulac laman. D aya kan ad wen-id-iniɣ, ur umineɣ ara. Ilaq ad tḥader iman-is la JSK, les surprises, l'USMA, tezmer ad texdem une surprise, ad truḥ ad terbeḥ, nutni ur sen-d-tuqiɛ ara. L'essentiel, ad awin les 3 points bac ad uraren le podium. Ay diɣenni, c'est ça, c'est le sport, hein. Kul yiwen yekkat ɣef lgrad-is, donc ulac laman. D acu ara d-nini akkit, donc, ass-akini, ma nxedm-d le point, yeɛni, tamezwarut tessufeɣ-d s wudem unṣib Mass Bouzidi akked Muḥemmed Lassat i t-yettɛawanen, ssufɣen-d la liste des convoqués, ma tebɣam ad d-twalim la liste, d takini: Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Mejadel, Gemrud, Neccaṭ, Geṭṭal, Ben Zayed, Ṣalḥi, Suyad, Ṭaleḥ, Buḥkak, Uqasi, Buxencuc, Bumecra, Mwaki, Zerdum, Buɛaliya, Gnina, Nayt Salem, Uld Ḥemmu, Ben Yusef akked Waṭara. Donc, d wikini i d-iconvoqué pratiquement tarbaɛt n la JSK au complet, presque au complet, hein. Nɣir wid yeblisin, llan wid même niqal acḥal ay ur ttekkin ara, aten ad uɣalen-d, akka am Neccaṭ, akka am Suyad, yella yeblisi diɣen, atan yuɣal-d. Donc, c'est la JSK au grand complet i d-iconvoqué. Tura acḥal ara yawi azekka, les 11 ara d-issekcem, d wid d les remplaçants, ur neẓri ara d acu ara yexdem, donc, Mass Bouzidi. Voilà, d acu ara d-nini di lmezwir. Tis snat, donc, le staff technique, nehder-d aṭas yeqwa lhedra ass-agi i ikecmen akkit ar le site la LFP, bac ad walin ma yella yekkalifyi Bouzidi. Effectivement, yekkalifyi, meɛna isem n Ḥemdi mazal-it d netta i l'entraîneur en chef, akka d-tettwalim dakini. Ḥemdi mazal-it, Bouzidi, donc, l'entraîneur assistant, d amɛiwen, u Lasset Mohamed, préparateur physique. Donc, voilà, c'est, akken teẓram, la JSK ur tesɛi ara lḥeqq bac ad recruter un entraîneur ajdid, wis rebɛa, ur tesɛi ara lḥeqq. Ɣef wayakini, ufan-d les astuces akini, llan wid yekritikin akkit takini, lḥala-yakini, llant kra les pages meɛrufit s yir lhedra, s yir, s tfuckal akkit sya u sya, Mais il faut se rendre à l'évidence, lḥal ur tleḥḥu ara mliḥ, ur tleḥḥu ara mliḥ d Ḥemdi. Balak ma d-iruḥ Ḥemdi i teswiɛt nniḍen, dans de bonnes conditions, balak ad yexdem lxedma tameqqrant. Iruḥ-d i teswiɛt anda yufa-d les joueurs amek, yufa-d lḥala amek, yufa-d les recrutements yellan amek. Donc, iqubel, yewwet, am netta, am Ɛemrani uqbel ad iruḥ, yenna-ak wteɣ, wteɣ, ur ssawḍeɣ ara. Milud Ḥemdi, netta i tama-s, yenna-d ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, et cetera, et cetera. Yexdem lxedma, ɛla kulli ḥal, ur yessaweḍ ara. Balak sur le plan psychique, ur yessaweḍ ara ad d-yekra le déclic bac ad rebḥen yimyuraren n la JSK. Imahat Buzidi ad d-yerr abrid, ad d-yerr tarbaɛt ɣer ubrid, d ayen i nettmenni. Le test ad yili azekka zdat l'USMA. Am netta, am Mohamed Lasset i d-iddan yid-s, yewwi-t-id yid-s d amɛawen-ines. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. D timlilit tamezwarut i ilaq ad tt-terbeḥ la JSK. Uqbel ad kemmleɣ kan, ilaq ad nvérifier le son ma yesseffɣen akken iwata ar ɣur-wen, mada bya ad aɣ-id-tinim, ẓer wi d-ikecmen yid-neɣ. Ad d-ɛiwdeɣ kan les règles essentielles i d-nettawi chaque fois ara nexdem un live. Tamezwarut, axẓer le son ma yeffeɣ-d, wala ikcem-d Yaddaden Saɛid. Saɛid, azul, azul, lɛeslama-k. Ur ẓriɣ ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen. Voilà, tis snat, wid ara d-ikecmen, mada bina ma tebɣam l'émission ad teqqim, ad tkemmel, la moindre des choses i neḍmeɛ deg-wen, c'est qu'ad s-tekkim ɣef ufus-nni, ad txedmem j'aime, c'est tout, d aya ara txedmem, c'est pas grand chose. Ma tebɣam leqdic ad yettɣima, ad wen-d-nettawi les informations, tent-id-nesdukul, llant tid ara d-nawi, llant tid ara d-partagen wiyaḍ, ad tent-id-nawi. Donc, nxeddem d'information, de collecte d'information, c'est ça. Donc, nekkni d acu i nettmenni, i neḍmeɛ ɣur-wen, neḍmeɛ-it, c'est évident, c'est que wid i ɣ-ittabaɛen, au moins ad xedmen j'aime, ça ne coûte rien. Am win yinin i wayeḍ bonjour, xas ur temsefham ara yid-s, xas ur t-yebɣi ara, neɣ c'est bonjour. Yettmenni lxir. Donc, tkeččmem-d acḥal yid-wen tura akkagi, acḥal i ttwaliɣ akkagi, 26 yid-wen, ttwaliɣ xemsa j'aime, c'est un peu décevant. Donc, ma tzemrem ad txedmem j'aime, u diɣenni, voilà, ad commentim, ad tceyyɛem di, amek i s-qqaren, di le top chat, ma tebɣam ad tṭelbem kac ḥaǧa ad tt-id-nfek. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, akka wen-id-nniɣ, donc, ayen timliliyin i d-itteddun, la JSK diɣen mbeɛd l'USMA, azekka akka imira ad d-iffeɣ résultat, ma terbeḥ neɣ texṣer neɣ match nul, nekkni nettmenni bien sûr ad terbeḥ. Les matchs nniḍen i d-itteddun mbeɛd, iteddu-d le match, timlilit n wass wis 19, Tilɣuɣa ad turar, ad terzu la JSK ar Xancla, anda ara turar nettat akked l'USMA Xancla le 9 mai. Umbeɛd, la JSK ad turar nettat akked Lbeyyeḍ dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n 13 mayu. Le 13 mai, d timlilit yettwawexxren, wass wis 20 Tilɣuɣa. Akka t-id-twalam dihina. Donc, voilà le programme immédiat uqbel ad, bien sûr, ad ilint temliliyin nniḍen, tetteddu-d, imi ara uɣalen ar Tilɣuɣa, le championnat ad yuɣal, une fois sɛeddan akk timliliyin n leɛḍil, akka i décidé la LFP, donc, ad uɣalen ad d-rzu Lmuludya Wehran ɣer dakini, bla ccek imahat yella, peut-être, ur qqareɣ ara bla ccek, imahat timlilit ad turaren ass n 16, 17 neɣ 18 mayu ara uɣalen, balak ɣer Tilɣuɣa, anda i d-rezzun Muludya Wehran ɣer dakini. La dernière fois nxedem-awen-id akkenni un tracé neɣ des hypothèses amek i tezmer la JSK ad tejbed, ad terbeḥ amkan, le classement d wakini i d-tettwalim dakini, attan deg umkan wis 15, 17 tineqqiḍin. Nniɣ-awen nufa-d amek, peut-être, nenna-d peut-être, imahat, donc la JSK ma terbeḥ tlata temliliyin akka i d-itteddun, ad d-tuɣal, bien sûr, ad d-tali ɣer wemkan wis 13. Hata amek i t-nexdem, c'est des hypothèses i nexdem. Nexdem une hypothèse, nɛawed le classement, nufa-d ma terbeḥ timliliyin-ines zdat l'USMA, Lbeyyeḍ akked Xencla, ad d-tali ɣer umkan wis 13, 26 tneqqiḍin. Voilà, wa tɛeddi zdat Magra avec un meilleur goal average, akka tettwalim dihina. Nekk ad d-yeḍru wayakini, bien sûr, mi ara terbeḥ contre l'USMA. Mi ara terbeḥ contre l'USMA, donc ma terbeḥ contre l'USMA déjà, ad d-tali ciṭuḥ, ad teqqim deg umkan wis 15, meɛna ad tesɛu snat temliliyin n leɛḍil, meɛna akka d-tettwalim dihina, ad yili lferq gar-as d Paradou, yiwet tneqqiḍt kan. Umbeɛd timlilit-ina, ad d-tili temlilit n Lbeyyeḍ. Ma terbeḥ timlilit contre Lbeyyeḍ, ad tuɣal ad tɛeddi zdat n Paradou. Ad tɛeddi zdat n Paradou s 23 tneqqiḍin. D acu kan, am nettat am Paradou, Paradou ad tesɛu 21 tneqqiḍin, donc tɛedda zdat la JSK, tɛedda zdat la JSK, ad ilin kul yiwet tesɛa timlilit n leɛḍil. Paradou tesɛa 21, ad tesɛu 21 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard. JSK tesɛa, ad tesɛu 23 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard. Umbeɛd ayakini, bien sûr, timlilit n Xencla diɣenni, ma terbeḥ-itt la JSK, voilà, ma terbeḥ-itt la JSK, ad tuɣal la JSK ad tesɛu 26 tneqqiḍin, ad turar snat, donc pratiquement tɛedda zdat n Magra, puisque tesɛa un meilleur goal average, akka wen-t-id-nniɣ di lmezwir. Voilà, grosso modo, les matchs en retard akini, deg wikini i gar ad tsellek iman-is la JSK. Melmi tsellek terbeḥ les matchs akini, ma terbeḥ-iten, pratiquement telli tawwurt bac ad tejbed iman-is akk di la zone de relégation. Voilà, ilaq ad nẓer akkagi timsal amek ara leḥḥunt. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣiḍ a Saɛid ad tessiwleḍ, neɣ ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, asawaḍ ɣur-k, ha? Voilà. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini? Bien sûr, mačči ḥaca la JSK, yella leqdicat nniḍen, yella leqdic football di tmurt-nneɣ, bien sûr, la réserve, l'équipe la réserve n la JSK, tilimit n Muludya n Lezzayer. Umbeɛd yella-d ass-akini le tirage au sort, les demi-finales, les équipes, la coupe n tmurt n Lezzayer, les équipes la réserve. Teffeɣ-d CRB ad turar Qsenṭina, CSC, Lmuludya n Lezzayer ad turar contre l'USMA. Donc voilà, c'est dommage, terrati, voilà. Wi d-issawalen? Wi d-issawalen syagi? Allô? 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 Allô, oui. Asmeḥ-iyi, ha? Ad tesmeḥ? Xlaṣ, c'est bon. Ayen, yesmeḥ-iyi, asmeḥ, asmeḥ, y a pas de problème. Voilà. Donc, D acu ara d-nini akkagi diɣenni, bon, tura ad nɛeddi le sujet nniḍen, parce que tura tekker-d yiwet terbaɛt aṭas i tt-iḥemmlen, aṭas i tt-ittabaɛen, diɣenni aṭas i tt-ittabaɛen, tagi d terbaɛt Buqbu, bien sûr. Bac kan ad d-nefk d acu i tt-ittrajun, tarbaɛt Buqbu tamezwarut tɛedda ɣer les quarts de finale teɣbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer, mbeɛd mi terbeḥ l'USM Xancla 3 yiswiyen ɣer ulac. Azekka ad turar timlilit n wass wis 27, n wass wis, d Saɛid i d-yessawalen. Azul a Saɛid, azul, azul a Saɛid, azul a Saɛid. Lɛeslama-k, lɛeslama a Saɛid. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Dayen, yebɣa, yebda yetteffeɣ-d ṣṣut dagini. Parce que pour synchroniser akk, ça pose un... Dqiqa kan, ad d-qeɛdeɣ la caméra. Voilà. Voilà. Semmeḥ-iyi kan ad qeɛdeɣ la caméra bac ad k-id-ṭṭfeɣ. Voilà. Normalement, akkagi, c'est bon. Saɛid Yaddaden, lɛeslama-k a Saɛid. Amek i tettiliḍ? Allah yesselmek, a Saɛid. Ceyyɛeɣ-ak-d un message, nniɣ-ak on vous reçoit 5 sur 5, déjà. Voilà, voilà, justement, ça me rassure, bac ad kemmleɣ leqdic, voilà. Voilà. Amek a Saɛid, amek i tettwaliḍ le match uzekka contre l'USMA? Ncallah ad rebḥen, ncallah ad rebḥen, ncallah ad rebḥen. Bouzidi va apporter sa touche, ncallah. Oui. Netta akked la sept, ncallah ad mɛawanen akkit, ncallah ils vont apporter leur touche. U ncallah ad rebḥen le match-nni, ncallah. Bah, très bien. Anwa i tettwaliḍ akkagi, anwa i tettwaliḍ d ajewwir, yeɛni, yezmer ad yexdem la différence azekka, ilaq ad d-yekki? Buɛaliya, normalement, yezmer ad d-imarki Buɛaliya. Voilà, puisque ass-nni même la Tunisie, marque le but, il n'est pas hors jeu, l'arbitre, c'est un hors jeu, Allah ɣaleb, yekkes-as un but. C'est un but valable. Ɛawdeɣ-as la répétition, le match-nni, ufiɣ, il n'est pas hors jeu. Ah oui. Oui. Voilà. Alors, lukan ur s-yekkis ara but-nni, ad terbeḥ la JSK 2 à 1. Mais Allah ɣaleb d ayen i yellan. Oui. Mais on espère seulement que l'arbitre ad ixdem lxedma-is. Hada ma kan, ur s-nenni ara ad iddu yid-neɣ. Ad ixdem lxedma-is kan, d aya. Absolument. D acu tettwaliḍ, normalement, Buɛaliya. Ini-d kan a Saɛid, l'USMA, l'USMA, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, am wakken ur tefki ara l'importance i temlilit-agi n Tizi Wezzu. Ataya nettat aqerruy-is iruḥ ɣer les demi-finales, la Coupe de la CAF. Est-ce que tumneḍ ayakini neɣ imahat d fiha inna akken qqaren s taɛrabt? Il faut pas croire leḥwayeǧ-agi ɣer Dda Muḥend Saɛid. Normalement, ur ttamnen ara les joueurs, ur ttamnen ara. Oui. Parce que zemren ad ten-ssegnen, ad ten-ssegnen bac akken ad tteklen belli le match iwin-t, umbeɛd dinna ad feclen. Ad xedmen ṛṛay-nsen. Oui, oui. Normalement, ur ten-ttamnen ara, voilà. Donc, ulac laman. Ilaq ara ten-amnen. Ulac laman. Ulac laman, ulac. Oui. Oui, ulac. Il faut se donner à fond à 200%, akken i s-yenna Ccix Bouzidi. Voilà. Et point final. Ad ḥewsen ad markin dès le premier quart d'heure, neɣ le premier demi-heure, la première demi-heure. Ncallah ad markin, bac akken ad uraren à l'aise. Absolument. Absolument. Voilà. Akka. Ouais. U ncallah ya Rebbi kan ad rebḥen, ad yili Rebbi yid-sen ncallah, bac akken ad asen-d-yefk un courage, un bon courage, ad uraren. U ncallah, il va faire un travail psychologique, un bon travail, axaṭer xuṣṣen cwiya deg winat, confiance deg yiman-nsen, xuṣṣen deg yiman-nsen la confiance. Absolument. Oui, oui. Absolument. La preuve, ẓer kan, Ẓer kan le visage i d-fkan le championnat et le visage i d-fkan de la Ligue des Champions. Donc, akken ad nefhem belli il y a quelque chose. Voilà, il y a quelque chose qui manque du championnat. Oui. Donc, ilaq ad kksen kullec ayen akkenni, lmacakil-nni n zik akk, ilaq ad ten-kksen akkit. Ilaq ad ẓren belli c'est la JSK, elle est en danger. Oui. U ad xedmen, ils vont travailler d'arrache-pied, akken qqaren akkenni, pour aboutir au résultat et d'extirper la JSK de la zone dangereuse. Voilà. Absolument. Oui. C'est le moyen, c'est le travail. Ad k-steqsiɣ tura, d JSK de côté, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef terbaɛt n Uqbu. Azekka ad turar timlilit contre le MOB. Donc, d timlilit anda pratiquement ad tali à la Ligue 2. Ad teḍmen pratiquement ad tali à la Ligue 2 ma terbeḥ azekka. D'ailleurs, est-ce que yella wasmi teẓriḍ akka le MOB dinna, yella wasmi truḥeḍ dinna, neɣ xaṭi? Non, ur t-ẓriɣ ara, le MOB ur t-ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara lmatch-ines. Mais normalement, Aqbu, ils vont gagner. En principe, ad rebḥen. Oui. Ad rebḥen, l'Olympique Uqbu ad rebḥen. Normalement, ad rebḥen. Oui. Puisqu'ils sont capables de gagner. Oui. Nitni axir, ils sont bien placés pour gagner. Nitni axir le MOB. Oui. Il y a ça. À mon avis, nekkini, hein. Même l'organisation, la concurrence. Oui, axaṭer les matchs i iɛeddan ar tura, timlilit i texṣer terbaɛt n Uqbu, texṣer-itt di Bgayet contre le MOB. Ḥaca yiwet temlilit i texṣer contre le MOB. Voilà. I la phase aller. Mais le retour, normalement, ad rebḥen, Aqbu ad rebḥen, puisque xaṭer ils sont bien confiants, sɛan confiance deg yiman-nsen axir les joueurs n le MOB. Xaṭer le MOB diɣenni, ula d nutni, ils sont menacés, hein, atan di la zone iqerben la zone rouge, bac la relégation ula d nutni. Voilà. Voilà, c'est ça, justement, c'est ça qui est, c'est-à-dire, ils sont plus confiants entre le MOB. Le MOB, ccɣel akken i tura, am akken ad tturaren juste pour, c'est pas bien, juste pour leur plaisir, kan pour faire plaisir, c'est pas iman-nsen. Oui. Voilà. Inna ɣlay ad ɣlin, ad ɣlin. Oui. Akka ttwaliɣ le classement, ttwaliɣ l'Olympique Aqbu attan deg umkan amezwaru, tesɛa 67 tneqqiḍin, terbeḥ 21 temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls, texṣer yiwet temlilit. Wwin-d 60 yiswiyen, wwin-as-id 12 yiswiyen. Tabaɛ-itt-id Ǧiǧel deg umkan wis sin, 57 tneqqiḍin, terbeḥ 17 temliliyin, texdem setta les matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Tarbaɛt i d-iqerben akkit ar snat akini d Barika. Barika tesɛa 39 tneqqiḍin. Vraiment, tebɛed am nettat am Busɛada, 39 tneqqiḍin. I snat yid-sent beɛdent aṭas ɣef Qbu akked Ǧiǧel. Donc, l'accession, c'est d Aqbu d Ǧiǧel kan i tt-yuraren aseggas akini. Apparemment, d Aqbu ara d-yalin, u ncallah d nettat ara d-yilin. Xas yeɛni, nettmenni, bien sûr, que le meilleur gagne. Dɣa kan uqbel ad d-kemmleɣ akka awal ɣef l'Olympique n Uqbu, yeffeɣ-d ass-akini, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan ad d-fakeɣ awal ɣef Uqbu. Yeffeɣ-d ass-akini la commission de discipline, anda, malheureusement, Rennay, suspendun-t un match, Berkan Redwan diɣenni, suspendun-t un match. Rennay parce que yexdem deux cartons i temlilit-nni contre Xencla, donc exclu. Berkan, netta contestation de décision, xeṭṭan-t yiwet temlilit, yerna ad ixelleṣ yiwet leɣrama n 5000 idinaren. U dɣa, i tikkelt nniḍen ad d-iniɣ ɣef wid yessexdamen les fumigènes. Les fumigènes daymen ttawin-d lmacakil i trebbuyaɛ. La commission de discipline txeṭṭa Cclef, txeṭṭa txeṭṭa Skaf, txeṭṭa Aqbu, txeṭṭa Mustɣanem, txeṭṭa le PAC, la JS Ǧiǧel, akked la JS Ṣawra. Tikini akk ttwaxeṭṭant i temliliyin-agi n la coupe. Kul yiwet ta txelleṣ 30 melyan, ta melyun, ta 40 melyan. Voilà, u yernu tezmer ad d-yawi, les fumigènes-agi zemren ad d-awin diɣenni un huis clos. Voilà, d acu i tettwaliḍ akk deg wayakini, Saɛid? Tura, normalement, ttawin les fumigènes, normalement, ttawin, puisque xaṭer ḍurren les équipes. Oui. Ḍurren-tent. Ma xedmen un huis clos, l'équipe, umbeɛd turar akken, neɣ les joueurs ma xedmen des contestations pour rien du tout. Umbeɛd pénalisen l'équipe. Il fallait pas, mer tura. Voilà, lukan ur xedmen les contestations-nni, ur sɛi ara avertissement, ur sɛi des avertissements. Absolument. Voilà. Parce que l'arbitre, une fois il décide une chose, il décide, il retourne pas en arrière. Absolument. Donc, il vaut mieux respecter les ordres de l'arbitre. Dɣa, voilà, ad smektiɣ kan la JSK tettwaxeṭṭa sin iberdan ɛla ǧal les fumigènes, contre Celɣum Lɛid et contre Cclef. Donc, tura, abrid i d-iteddun, ma yella tettwaxeṭṭa, zemren ad ḥekmen fell-as un huis clos. Un troisième avertissement, c'est sûr. Un huis clos. Voilà. Ah, c'est sûr. Bah, dinna, ils vont pénaliser l'équipe, voilà, bla lǧemhur. Umbeɛd, la JSK tuḥwaǧ lǧemhur-ines, tuḥwaǧ-it. Absolument, absolument. C'est malheureux. Eh, voilà. Eh. C'est malheureux, c'est malheureux, akkagi. Normalement, mačči, c'est-à-dire, tura, c'est pas les fumigènes-agi, normalement, mačči la sécurité, ilaq nihni ilaq ad xedmen lxedma, ur ttaǧǧan ara ad ten-fettcen irkelli, ur ttaǧǧan ara ad skecmen les fumigènes. Normalement, ad xedmen lxedma-nsen. Absolument. Au moins, c'est-à-dire, widak-nni, le directeur du stade, ad ixdem des stadiers spécialement, bac ad ḥewwsen ccɛeb, ad ḥewwsen, s'il faut ad ḥewwsen, ad ḥewwsen. Ad ḥewwsen, ur ttawin ara leḥwayeǧ i yellan tranchant deg-sen, ur ttawin ara les fumigènes, ur ttawin ara leḥwayeǧ i yellan ur ilaq ara ɣer stade. Voilà. En principe, akkagi. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik a Saɛid, merci, ma yella ad ternuḍ nniḍen. Voilà. D ayen i tɛedda Muḥend, la prochaine fois, ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Voilà, ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Bqa ɛla xir. Slama. Ah, merci. Merci i Saɛid Yaddaten i d-yekkan yid-neɣ srid. Voilà. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit ara d-yilin azekka deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked l'USMA. C'est le moment, ma tebɣam, ur ttɛeṭṭilet ara u xlaṣ. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Voilà. Les matchs retard nniḍen i mazal i tilɣuɣa d wikini. CRB Sṭif ad uraren azekka. Lmuludiya CRB ass n 9 mai. Le PAC akked l'USMA ass n 21 mai. Ad d-grin l'USMA MCO akked l'USMA MCA, widak-nni ad ten-programmin i tikkelt nniḍen. Tettwalim qwan les matchs en retard, tilɣuɣa bac ad tkemmel anda kif kif, ad yili kif kif, ad tturaren amer lebɣi yiwen n lweqt diɣenni, bac akkenni win iḍemɛen le podium ad yurar ɣef le podium, win yebɣan ad isellek iman-is i la relégation, ad yexdem lmeǧhud-is, xas yeɛni la relégation, yiwen le poste kan i yellan, voilà. La photo n wass-akini i d-nuqem, i d-nxeyyer, imahat sakini, anda d-isbin Buɛaliya akked Leḥlu, voilà, ttaḍsan, il y a de la bonne ambiance di la JSK, voilà, d acu ara d-nini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Bɣiɣ ad d-awiɣ awal, voilà. Ɣef tmes, ass-agi yella-d yiwen unejmuɛ d ameqqran di lwilaya n Tizi Uzzu, anda hedren ɣef temsalt uḥader neɣ diɣenni la prévention des incendies de forêt, akked la lutte contre les incendies de forêt. Donc, yella-d lejmeɛ ass-akini, times tuɛer, tuɛer mi ara tekker, tuɛer surtout bac ad tt-tessenseḍ, xaṭer ticki yiwen ad tt-isker, yeshel-as ad tt-isker, meɛna asnusuy d wayen d-tettaǧǧa tmes, ttḥadarewt, ma tettkeyyifem ddexxan, ma treḥḥum deg ubrid, sensewt ddexxan i tkeṛṛust-nwen, ur t-ttḍeggiret ara berra, ttḥadarewt, bac ad tessaliḍ times dqiqa ad tesserɣ ttejra. Meɛna bac ad tessaliḍ ttejra, ad tesɣerseḍ, ad d-tali, ad temɣur, ça prend jusqu'à 5 ans, 10 ans, ça dépend d acu la qualité n ccejra. Donc, voilà. Yeffeɣ-d ass-akini l'affiche-akini i d-nufa di internet, tafaska n tgella n tmurt, neɣ lɣella n tmurt, semman-as Tanalt, tazrigt tamezwarut, di taddart At Bucama, At Ɛessi Yusef di Buɣni, ara d-yilin azekka d slazekka, 5 akked 6 mayu 2023. Ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim leqdic-akini. D acu nniḍen, lexbarat i d-newwi sya u sya, d lexbar i d-iffɣen i d-iqqaren belli Niḍal Lǧazayri, d nettat i d tanemhalt tajdiṭ n uxxam amezgun n lwilaya n Bgayet, c'est une comédienne meɛrufa ɛla kulli ḥal sur la scène artistique. Donc, d nettat i yuɣalen akkagi d tanemhalt, la directrice du théâtre régional Malek Bugermuḥ n lwilaya n Bgayet. Lexbar yessefraḥen diɣenni, d tarbaɛt SRB Tazmalt i d-yulin ɣer la Régionale 2, d tagi i d as-nini mebruk fell-awen, félicitations, imi tessawḍem tulim-d akkagi SRB Tazmalt, donc qui vient d'accéder en division régionale 2, akka i d-tewwi la page Facebook, surtout n, amek i s-qqaren, n Radio Soummam. Voilà d acu ara d-nini, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, bien sûr. Ad uɣaleɣ kan ɣer temsalt-nni, ifi, akken wi d-nniɣ, wwin-d lhedra fell-as, annect, et cetera, ɣef Milud Ḥemdi, ma iruḥ neɣ yeqqim, neɣ iwexxer kan de côté, en attendant, balak ar zdat yezmer lḥal ad yuɣal, pourquoi pas. Ma yella tuɣal rekdent tlufa, xaṭer après tout, tura, d'après akken nefhem, yeɛni, nniɣ-t-id uqbel ad d-yeffeɣ akk leḥwayeǧ akkenni, nniɣ-as yezmer lḥal Milud Ḥemdi ad iwexxer kan de côté, ad d-ruḥen wiyiḍ ad sselḥun tarbaɛt, le temps ad tṣubi la JSK, mbeɛd ad xedmen un grand programme, ad sbedden wid izemren, ad d-awin s'il faut un grand entraîneur nniḍen. Hedreɣ-d nekki la dernière fois, amek i s-qqaren, yella yiwen, quand même, meɛruf, lǧiha-nneɣ, ur ẓriɣ acuɣef ur ttarran ara lwelha-nsen ɣur-s, yexdem di Sudan, yessawel-d acḥal d abrid ar tedwilt-nneɣ, cfiɣ, nehder yid-s, yenna-d nekkini zemreɣ, yeɛni, ad ɛiwneɣ la JSK, mačči d lḥaǧa yettqellib lxedma neɣ, yenna-d ad tt-ɛiwneɣ, axaṭer iwala la difficulté ɣur tetteddu, wakini, donc, d Ḥsen Ayt Ɛebd Lmalek, donc, Mutwahra, surfet-iyi. Donc, yebɣa vraiment ad yexdem la JSK, u iḥemmel la JSK, ama d lebɣi, ad rren lwelha, mačči ḥaca netta, llan wiyiḍ ɛla kulli ḥal diɣenni, ama d Mennad, ama d Sayd Musa, ama d wayeḍ, Fergani, Ɛli Fergani, ama d lebɣi, Mobilis, tura mi ara txedem conseil d'administration, win ad d-yeffɣen d aselway, ilaq ad ixẓer akkit les hypothèses akini, anda llan kra n wudmawen n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, tmurt surtout, particulièrement tmurt n Leqbayel, la JSK c'est un club un peu spécial, mačči ḥaca netta, ula d club n Wehran, il est un peu spécial, win n Sṭif, il est un peu spécial. Mais c'est la spécificité-nni, il faut la respecter, bac akken i terbaɛt ad tesɛu udem lɛali. C'est difficile ad tawiḍ imyuraren ɣer tmurt n Leqbayel, ad tturaren di Lmuludya n Lezzayer. Acuɣef? Les Algérois sɛan une mentalité, wid yellan di tmurt n Leqbayel sɛan une mentalité. Même deg ddabex uḍar, il y a une particularité, il est un peu spécial. Cfiɣ-as-id zzman, asmi la meẓẓiyit nekkni, Ɛli Ben Ccix, bien sûr, ad tebɣuḍ ad tesɛuḍ i la JSK i teswiɛt-nni, xas yeɛni nesɛa dagi Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, nesɛa Baris, mais quand même Ben Ccix diɣenni, yessen ad yurar, yessen ad idribli, yettawi-d les buts, yessen ad idistribuer. Donc, mais yessen kan i Lmuludya. I Lmuludya, il peut réussir. Mais ad t-id-tawiḍ ɣer la JSK, ur umineɣ ara il va réussir i la JSK. Donc, voilà, même les entraîneurs, ad tesɛuḍ un entraîneur lǧiha-yagi neɣ n dakini, il peut mieux réussir, ula ad d-tawiḍ yiwen ma iɛǧeb-as i Lbrizil, neɣ ad d-tawiḍ akka d-ttawin Lkuki, d wihin, d wihin, di Tunes. C'est différent, c'est différent. Donc, ilaq ad fekkren, ad fekkren akka ar wudmawen akini n ddabex uḍar, win i d-nniɣ, ma yella tebɣa Mobilis ad tréussi. Voilà, le conseil d'administration diɣen Mobilis, ur ilaq ara ad teɣleḍ Mobilis, ilaq ad texẓer, ur tettxezzir ara udmawen iqdimen. Udmawen iqdimen, ula uwamara, axaṭer widak-nni, il y a toujours ad awin, xas d lɛali-ten, xas akken yebɣu yili lḥal, mi yettabaɛ-iten ayen umi qqaren le clanisme, wa imal ar da, wa imal ar da. Ilaq udmawen ijdiden ara yejjirin, ara yejjirin sur la gestion administrative et financière, umbeɛd ayen yeɛnan la gestion sportive, le DTS, le manager, yeɛnan les joueurs, winna axir ad d-awin une commission, comme les recrutements, il vaut mieux une commission de recrutement, mačči yiwen kan ara d-yettawin sya u sya, en fonction des affinités, ad d-yettawin les joueurs, imahat ad d-yawi joueur ur yessin ara, neɣ imahat yeblisi, ad d-yaweḍ ad yurar yumayen akin blisi, umbeɛd tettxelliṣ-it, kečč ur tesɛiḍ ajoueur, voilà. Donc, il vaut mieux une commission anda ad msefhamen akkit, ad xedmen les critères, les règles, bac ar zdat ad recrutin des gens capables. Xas ad texṣer la JSK idrimen, ad d-terr s yimyuraren lɛali ara d-tawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, neɣ ad nwali d acu i d, Voilà. Bon, il n'y a rien de spécial di le Top Chat, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.